keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. At palablaban mu la king api ning kekang lugud, itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Banal a Espiritu, tiru mu la ding pusu ding matapat keka, ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang-kaba king keya pamakitula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ing misteryo ning ligaya. Mumunang misteryo, ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Virgen ning Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginung Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan yu kami. Birhen ning Santisimo Rosario La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu kang Maria at karing apostol. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Virgen ning Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyernu. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan yu kami. Birhen ning Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangkorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Birhen ning Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mi ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mata ming matatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing panlako mi keti sulip, ipalit me kekami i Jesus, bunga ning atian mu. O malugud, o mapamakalulung Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran ing pengaku nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas king bie alang angga. Daptan mu sa king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da layun akamtan ing pangaku ra king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan a isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kompletu ampong updated a detalye. Deng kekatamung seat numbers, makapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan, at isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask at face shields, anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Misang kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alviz, Adier David, Zenaida David, Saint Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff, Mendoza family, Roque family, Pangan family, John Brian Pamintuan and family, Adoracion Serrano, Regina Serrano, Amy Serrano, Minerva Quives, Kyla Redin Bazar, Marites Fels, Mrs. Judith Batak and family, Mary Ann Punsalan, Adriana Antonio, Agnes Malyari, Segundo David, Samara Leon Domingo, Mary Jane David, Andrea Tuazon, Alea Tuazon, Andre Tuazon, Maria Atasha Gabriel Lacuesta, Immaculate Heart Charismatic Community, Nicolas and Alet Sese, Olivia Balatbat and family. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, Edlin Gaufo, Ariel Nicolas Sison Rosco, Kayla Sugay, Eileen Bibar, Alicia Antonia, Ross B. Chapaco. Para king pisikal ampong spiritual kapasalamatan nang Tangpio and Imang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual, Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal Espiritu, dari families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalak, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Romalyn Macapinlac, Ronald Manipon, Jane Balahadia, Patria Joy Garcia, Gay Pangilinan, RJ Balahadia, Victor Gabriel Carreon, Venice Ariel David, Francis Arceo, Nathaniel Gabriel Bustos, Joser Quiazon and family, Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family. For good health and protection of Alex Ler Paras, Allery Mirla Paras and family, Alvin Michelle Paras and family, AJ Jill Paras and family, Armin Courtney Paras, Gabriel III, Julie Cara Fabella, Kay, JB Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Bituin, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang, Demihilio, Sister Mirna Lois Salas, Helmi Luises, Kayla and EJ Bituin, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Bituin, Bernie, Jing, Jeff, and Miko Bituin, Jeannie, Makey, Callum Patridge, Bonnie, Sel, Gian, Yumi Bituin, Lou, Vicky Bituin, Gina, Lee, Leo Grabaski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Bituin, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry Chato, Ryan Kinko, Eba Palma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, Mr. and Mrs. Oscar Umali and family. Para king malagwang kapaldanan da di Tangpio and Mang Bituin, and Mang Auring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Tyron Toralba and family, Ben Granados, Andre Abrillo, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Marisa Concepcion, Josie Bautista, Ana Concepcion, Jaime Concepcion, Diana Marie Mojica, Alfer Mojica, Micaela Nicole Mojica. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose, Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alfredo Chow, Chiwatang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yap, Santiago Tai, Edward Yao, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Lewis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia Ayos Wico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelio, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Ador, soul nearest the gates of heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Cueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Jonisimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Victoria Ocampo, Ofelia Rivera, Emerald Shasha Santos, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Desiderio Nimer, Vicente Ramirez, All Souls, Pesito Miñosa, Bartolome Salak, Miguela Lacsina, Ernesto Herrera, Adela Libante, Pedro Bolastig, Paulita Aurena, Mary Ann Katakutan, Emilio Tulio Reyes, Winnie Tulio Lacandola, Aida Santos Rodriguez, Natividad Dichoco, Josefina Tolentino, Dr. Rolando Buan, Emiliano Canlas, Christine Canlas, Wilfredo Tanhueco, Feliza Tanhueco, Jomar Fernandez, Jose Cariño Sr., Perla Briones, Patrick Jason Gantan, Bienvenido Selom, Natividad Selom, Juanita Yabut, Josefina Yabut, Nicolas Yabut, Danilo Reyes, Tessie Pabalan, Natividad Kayanan, Rosito Kayanan, Carmelito Dayrit, Conchita Dayrit, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing kebaitan na ning Nuan a Birhen Maria. Atlu pung pangabait ing pigunaman tamu. Ing pangabait na ning Indung Birhen Maria, ing pangabait na ning Kristianismo king kekatamung bansa, at ing pangabait na ning koronasyon ning Birhen de los Remedios king kekatamung lalawigan Kapampangan. Ing pangabait na ning tau o nanu pa man pu, atin yang pake, purpose. Kailangan manatili tamu ketang pake na ning Dios, palalaman at patutuanan king kapamilatan na ning kekatamung pamibie-bie. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Dios a malugud kekatamu ngan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. lubus mayupaya at alang anggang Dios, binie me ing Nuan a Birhen Maria, ing maligayang indu ning Anak mu, antimong metung a sias ning sikanan karing sablang mamaus king kasaupan na, king kapamilatan ning pamamilatan na, maging matibe kami sana king kasalpantayanan, e matutugun king kapanayan, at mandatila king lugud. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Judit. I Judit tinas na ing siwala na at nganang migsalita, "Purian ye ing Dios, purian ye. Purian ye ing Dios a e mikait king pakalulu na king bale nang Israel. Nune sinintang na la ring kasalang tamu kaniting kabengian king kapamilatan ning gamat ku." E ra balu ing piramdaman da ring tau, mengapasiklaud la king gabun at sinamba la king Dios. At ngarang kinulyo antimong metung mung siwala, "Minuan ka't mipuri, o kekaming Dios, ngening simbulat mu la kamarinayan king aldo iti ring kasalang mi." Osias nganang migsalita kanita kang Judit, "Minuan ka sana, o inang kung pakamalan. Panuanan na ka sana ning Dios a kakatas-katasan, maigit karing sablang babai keti king labuad. At mipuri ya ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't labuad. Ngening inantabayanan na ka king pamanabtab mu king batal ning lider ding kekatamung kasalang. Ing pamanlaging a e papakit mu, e me kalingwan king kaisipan da ring tau. Nune iti paganakan na kapilan man karela ing upaya na ning Dios. Ing Dios ipagkalam na sana kapilan man ing ika mirangal ka at miablasanan ka karing kalam. Anti na ning e mu pikabyang ing bie mu king sarili, king oras a ing bansa tamu atyu makalupase. Nune ing kasiran tamu kekang tinabi, king paglakad mung mitmung katuliran king arapan ning Dios tamu." Ding sablang memalen ngarang mekibat, "Amen, amen." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kaninu ku mo tumakut? Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Agyang libu-libu la ring kukubkub kanaku, e ya mitakutan ining pusu ku. Agyang sagupa la kanaku king labanan, e ku pa murin milako kapanaligan. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, metung mu ing paninasan ku. King bale ning Ginu karin ku tuknang king kekaban ning bie ku. Ba kung tamasan ing yumu ning Ginu, migising balang munang kilub ning templo na. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Uling karin kakambilan na ku kilub ning tuknangan na, king panaun na ning dewakan, sasalikut na ku lalam ning bubungan na, darayu na ku king panganib, at bibili na ku king bunduk a matas. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis, king arapan nitang makikayupayan makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a keyang delanan. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios timpak na la ring bitis ku king batu, at binili ne ing metung a bayung dalit king asbuk ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, ing metung a babai busal da, kinulasyu ya ngana, nuan ya itang atyan a migkarga keka, at salung sisuan mu kanitang bingut ka. Dapot nganang minatbang Jesus, bagkus lang nuan detang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi ning Dios pu kekayu ngan. Happy birthday, Mama Mary. Pagselebran tamu pu ing keyang pangabait. Aliwa itang aldo, uling e tamu pu balu nung kapilan ya mibait ing pagselebran tamu ing keyang pangabait. The Nativity, the birth. Ya pin pu ne kaimportante ing pangabait. Ing pangabait, ya pin ing umpisa. Umpisa na ning bie. Nya pin pu atlu lang pangabait ding lawan tamu ngeni. Ing pangabait nang Mama Mary, ing pangabait na ning Kristianismu king kekatamung kaluguran a bansa, 500 years of Christianity. Inya pung dinatang ing Kristianismu king kekatamung kaluguran a bansa. At antimurin ing canonical coronation ning Virgen de los Remedios. Atin la ngan pung umpisa. Potang sasabian tamung pangabait, buri nang sabian umpisa. At potang ating umpisa, bakit inumpisan me ini? Siyempre, atin yang purpose, pake. At itang pake ita, kailangan maging matupad ya, at e ya mu pu matupad, nune palalaman ya at mipatutuanan ya king bie tamu. So, lawen taya pu ing pangabait na ning Indung Birhen Maria. Nu pung lawen mu ring Judio, potang ing metung a babai miyaldo ya, miyaldo ne, malapit neng manganak. Ing gawan da pu ring musicians, ampo pa ring magkanta, munta la king tulid na ning bale, nung nukarin ya makatuknang ing malapit nang manganak. Potang menganak ne ing babai karing Judio, i-announce da nung ing mibait metung yang lalaki o kaya metung yang babai. E na pu kalupa ngeni, mabuktut ya ing babai, balu da na nung lalaki o babai ya. Potang menganak ne ing babai, i-announce da pu, metung yang lalaki ing anak a mibait. Balu yu pu ing gawan da ring musikero, ampo pa ring magkanta, magumpisa nung manigtigan, magumpisa nung magkanta. I-congratulate da la ding miasawa. There is a universal joy. Congratulate da la pu ring miasawa. Pero istung ing anak a mibait metung yang babai, e la pu bubulad ding musikero ampo pa ring magkanta. They will go secretly and silently. Istung ing anak a mibait, babai ya. Nanu pung sasabian da? Ngara, atin la pung kasabian, "The birth of a male child causes universal joy, but the birth of a female child causes universal sorrow." Malungkut la istung ing mibait a anak, babai ya. Oren pu karin yang Judio ita, inya pin, inyang ing kekatamung Indu, ing Birhen Maria, beit neng Santa Ana, ima na, malungkut la, meko lang tahimik ding musikero. Ne pu? Lawen yu, e la masaya. E la masaya ding tau uling babai ing mibait. Pero itamu pu ngeni magsaya tamu. Uling balu tamu nung ninu i Maria, ing Birhen Maria. Inya sigurung mibait ya ing Birhen Maria, megumpisa na ing tula. Inumpisa na ning Indung Birhen Maria uling mibait ya ing maging indu ning Dios, indu nang Jesus. Nung alang babai, ninu ing manganak? Nung alang babai, makananu lang dakal ding tau? Nung alang babai, ala tamu ngeni keti. Ala yu ing Birhen nung alang babai. Ala yu i Jesus nung alang babai. Deng aliwa ngening kasalukuyan, maglupa lang babai, kimut babai, pero e no man malyaring manganak, e la malyaring maging ima Nya pin pu nung kanita malungkut la istung mibait ya ing metung a babai, inyang mibait ya ing Birhen Maria, megumpisa na lang migsaya. Potang ing metung a mibait a anak, metung yang babai. Uling istung mibait ya ing babai, keng tutuki, manganak ne man, maging ima ya. O yan pu, nya kabaliktaran ing milyari, inyang ing Birhen Maria mibait ya, bait neng Santa Ana. Siguru pu, nung lawen taya, tutu pin kanita, malungkut ya, malungkut ing pangabait na ning Birhen Maria, pero kari Santa Ana, ampo pa ing asawa na i San Joaquin, ding pengarinan ning Birhen Maria, mipnu lang tula. Mipnu lang tula. Uling i Santa Ana, e ya pu agad mikayanak. Ing lagyung Ana, ima na ning Birhen Maria, Ana, buri nang sabian grace, grasya. E la agad mikayanak. At ustung ing metung a babai kanita, e ya agad mikayanak, buri nang sabian, nanu pung buri nang sabian, ustung e ka menganak o kaya e ka agad mikayanak, buri nang sabian, ing Dios, paparusan na ka. Buri nang sabian ing metung a babai, atin yang gewang kasalanan, it is a curse. Ustung ing metung a babai, e mikayanak o kaya e agad mikayanak. Pero inyang menganak ya, lawen ye i Santa Ana, matua ne, baug ya pa, makananu yang manganak ita. Pero menganak ya. Ing baug, matua, menganak ya. I Santa Ana, matua ne, menganak ya. Buri nang sabian, alang imposible king Dios. Buri na pung sabian, ing metung a anak, potang menganak ya ing metung a babai, ing anak, menibatan ya king Dios. Kaburian na ning Dios ing mibait ya ing Birhen Maria. Nya pin, itamu pu, masaya tamu ngeni uling pagselebran tamu ing pangabait na ning Indung Birhen Maria. Nanu ing pake na ning Dios, istung mibait ya ing tau, atin yang pake ing Dios. Nanung pake na ning Dios inyang mibait ya i Maria, ing anak a ini maging indu ne ning Dios. Atin yang pake ing Dios, bakit mibait tamu? Atin yang pake ing Dios para kekaming pari. Nya mibait kami bang kanita gawan na keng pari. Bakit mibait kayu? Atin yang pake ing Dios. Kekatamu ngan pu. Atin yang pake ing Dios, bakit mibait tamu? At ing Birhen Maria, mibait ya, uling iya ing maging indu nang Jesus, indu ning Dios. Kasanting na pu ne ing pangabait na ning Birhen Maria, meging indu ne ning Dios. Bait ne ing anak ning Dios, ya pin i Jesus. O ita pu ing pake na ning Dios. Binye ne i Maria, ban kanita maging indu neng Jesus, at i Jesus ing maging talapagligtas tamu. Atin yang pake ing Dios. Kadua pung pangabait, ing Kristianismo a mibait king kekatamung kaluguran a bansa. 500 years ne pu. Manibat inyang midala ing Kristianismo king kekatamung kaluguran a bansa. Nining migdala? Siyempre, ing peka-lider kanita, i Magellan, a Portuguese mercenary, uling makisabi ya pu keng Portuguese government na i-finance da ing karelang pamaglakbe king dayat malat. E re pu sinuportahan i Magellan, kaybat minta ya king Spain, kaybat karin sinuportahan ne ning Espanya. E no man talagang munta king bansa tamu e. Pero miras la pu, munta la sana king Moluccas Islands, Spice Island, ne pu? Oneng dinalan la pala, first time da kanung dumalan ining grupu nang Magellan, dinalan la keng South Pacific Ocean. First time, ala pu kanung dadalan karin. Pero dinalan la. Lima lang sabian tamung bapor, ding galleons, ding second da. Den pung atlu, ila mung miras keti king bansa tamu. Uling migkasakit la. Inyang maglakbe la king dayat malat, atin nang mesakit, karing kayabe na, atin nang mete, deng aliwa, itang metung a galleon, mibalik ya, uling tatakut ya. Inya pung miras la king Samar, king Leyte, king Cebu, mangalambut na la, uling mapagal nang mapagal keng dayat malat, meranup la. Ne pu? Uli pin masakit ing maglakbe king dayat malat, e na kalupa kanita, ngeni. Meranup la, mapagal la, masakit la, at memamunta la pu kareng isla, king Samar, Leyte ampong Cebu, at ikit da, meging maganaka la ding disnan da. Lawen yu na pu, dadalan la pala keti king Pilipinas. Oneng alang aksidente, o ita ing planu na ning Dios. Dinalan la mu, they were passing through. E pu, makituknang la mu. Tinuknang la mu, uling mapagal na la. Pero tinggap da la at karin i Magellan, metung ya pung mercenary, minuli yang misyonary. Kayabe de i Father Valderrama, metung yang chaplain da pu, at tinuru la. Megumpisa ing Kristianismu king makanyan a paralan. Atin yang paking Dios, bakit dinalan la king kekatamung bansa? Ban kanita, ikalat ya ing mayap a balita. Ating katlung pangabait pu, ya pin ing canonical coronation ning Virgen de los Remedios. Nandin pung abak, alas 5 ning abak, ing misa king Calulut. Saint Vincent Ferrer Parish, o king Calulut. O ita pu, mikoronahan ing Birhen. Bakit? 65 years ne pu ing milabas. Inyang ing obispo kanita, Obispo Guerrero, ikit na pu karening Kapampangan a Katoliko. Kaybat nang migbisita kareng parokya ampo reng aliwang barangay, nanung sinabi na, "There is much piety, but less charity." There is much piety. Mapangadi la ring tau. Magrosaryo la, magnovena la. Pero, ala lang lugud. Ala lang charity. Charity is love in action. E la mikakalugud ding tau. E la mipapanyaup ding tau. Ing Pampanga pu kanita, it is the breeding ground of communism. Maragul ing agwat, pilatan da ring mabandi ampo pa ring kalulu. Maragul ing agwat, pilatan da ring mabandi ampong kalulu. Ing Pampanga, ing breeding ground ning communism. Alang charity. Pero ring tau, dakal la, mangadi la, mekad sisimba la, magnobena la, magrosaryu la, atin lang rebultu at imahen da ring banal. Pero ala lang lugud. Inya pin, mitalakad ya ing krusada. Mitalakad ya pu bang kanita, king kapamilatan na ning Indung Birhen Maria, potang munta ya keng parokya, mangadi la, tuturuanan do ring tau, kaybat na nita mangpisal la, makinabang la, magrosaryu la, kaybat babie lang lamak. Saup ding tau, tipunan da ing mialiwang pamangan. Kaybat na nita ipamie ra karing pakakalulu. Anggana pu ngeni, makanyan ing malilyari, oneng ngeni pandemic. Nya, atlung pangabait pu, pangabait ning Birhen Maria, pangabait ning Kristianismu king bansa tamu, at pangabait na ning canonical coronation, atin la ngan pake den. Bakit mibait la? Bakit megumpisa la? Bakit mitalakad la? Ban kanita, i Jesus, mipanaral ya ing Dios, ban kanita ding tau mikakalugud la. Mikakalugud la. Ne pu? Nya pin, surian taya ing kekatamung sarili. Itamu kaya nanu ing malilyari, atin nang lugud king pusu tamu? Atin nang pamikakalugud karing tau? Makananu ya pung maging malalaman pung mipatunayan ing kasalpantayanan a tinggap tamu? Ya pin pu ing ebanghelyu ngeni. Nanung sinabi nang Jesus? Mapalad, mas mapalad ya itang makiramdam king amanu na ning Dios at tutupad ya. E tamu mu pu makiramdam, nune tutuparan tala ding amanu na ning Dios. Ing Birhen Maria, e ya mu mekiramdam, nune tiparan na, meging obedient ya king Dios at king keyang Anak. Pane yang makiramdam. Makanyan mumunan pu sana ing Birhen Maria, ing mumunang disipulu nang Jesus, agyang pa pung indu ne, ing mumunang diling disipulu nang Jesus, ya pin ing Birhen Maria. Itamu ngeni, disipulu na katamung Jesus, talatuki na katamu, nanu ing gawan tamu? Pane tamu pung makiramdam king keyang amanu, at e tamu mu makiramdam, tuparan tala. Ban kanita, kalupa ning Birhen Maria, menagumpe ya, akayabe ning keyang Anak king ligaya banua, uling mekiramdam ya at tinupad ya king kaburian na ning Dios. O ini sana ing birthday gift tamu kang Mama Mary, na sana king bie tamu talagang makiramdam tamu king amanu ning Dios, kaybat tuparan tala ding keyang amanu. O ita pu ing pekamasanting diling regalu, birthday gift king kekatamung indu, ing Birhen Maria. Pasaup tamu pu kaya, Ban kanita, ing Birhen Maria potang lumapit tamu kaya, ilapit na katamu king keyang Anak, i Jesus. Mama Mary, happy birthday pu kekayu. Saupan yu kami, ipanalangin yu kami, ilapit yu kami king kekayung Anak, i Jesus, ing kekatamung Talapagligtas. Amen. Ipasiag tamu pu ngening kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King binyag, tinggap taya ing kalam ning kasalpantayanan, king kumpilan mayayabus tamu ban midake at patutu king kasalpantayanan tamu karing sabla, king balang panaun ampong lugal. Maus tamu king Dios, ban saupan ampong pasiknangan na katamu ning Banal a Espiritu. Ing kekatamu pung panalangin: Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing sablang pengari, agampanan da sanang miyamasamas ing mipanabilin karela kanitang mebinyag la ring anak da, king ila ring mumunang talaturu ning kasalpantayanan karing anak da, king kapamilatan ning amanu at mayap a alimbawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing pibale-bale, deting malating banal a kapulungan, lalu ra sanang sesen at pasulungan ing kasalpantayanan ding balang metung karing anib da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing sablang talapanaral ning mayap a balita, masigasig re sanang ipasyag ing amanu ning Ginu, makapanaun man o e makapanaun, uling ing kasalpantayanan manibat ya king pamakiramdam king amanu ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing pakakalulu, magkakasakit king bie, lalu na kaniting panaun ning pandemya, lalu la sanang kalawat matalik king kasalpantayanan, uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, at e karing bage mayayakit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing masakit, king malalam tamung kasalpantayanan, ilapit tala sana king Ginu, kawangis ding kakaluguran nitang paralitiku, ban potang akit ning Ginu ing maragul a kasalpantayanan tamu, uluan at pakayapan na la. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para kekatamung mamili karing manungkulan tamu, ding yalal tamu king kapamahalan, ila sana retang ating kasalpantayanan at patutu kaniti karing malda, maglualu king bie at karapatan pantau, lalaban king katiwalian, manyabing katutuan, e manyese trolls, e gagawang biru karing pangaku at maulagang bage, magobra para king hustisya at kapayapan, at ikasaplala ring pakakalulu at e lalapastanganan king Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para kekatamu ngan sabla, e taya sana lalakwan ing kasalpantayanan tamu king pisamban at tukuran ne ran ding pibale-bale tamu. Nune antimong sulu, idala tayang pasala king palengki, opisina, lugal pipagobran at paglibangan, eskwela, hospital, gubyernu, at e taya sana papasyag neng Domingo mu, nune balang aldo ning bie tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. O Dios, e Ibpa mi, pakiramdaman mu la ring panalangin mi, at ipagkalub mu ing aduan mi, king kapamilatan ning Cruzada de Penitencia y Caridad. Pasikan mu ing kasalpantayanan mi, ban apatutuanan mi iti. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lubus banal a Ibpa, pepamasalan mu la ring kaisipan mi king aslag ning kasalpantayanan, king pamamilatan na sana ning malugud a Indu ning Talapagligtas, ding ain ampong panalangin mi, papanatilian da kaming matatag kasalpantayanan at e sasawang lulugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, para karing dakal a kapagmulalan ning lugud ampong grasya, at igtug ning maganakang lugud mu kang Nuan a Birhen Maria. Pepanatilian meng e mirinatan king mansa ning kasalanan a mana at ning kasiran ning kutkutan, e mimusingan king pangabirhen na, meging karampatan yang santuario, ibat nukarin ya mibait i Kristo, ban mipahayag antimong sala ring bansa, at esposo ning banal a kapulungan. Medilu king ligaya ning Anak mu, saslag ya king balayan mu, antimong metung a tala ning kapayapan, ampong metung a siyas ning kasalpantayanan. King e mapupupus a tula mi keti king yatu, kakablas mi itang dalit ding anghel ning banua, kabang pupurian da ka ing ligaya mung alang angga. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, Tinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man ing kekaming Birhen de los Remedios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Francisco, ing kekaming Santo Papa, i Florentino, i Paciano, ding kekaming obispo, at ding sablang obispo, i Apung Noli, ing kekaming kura paroko, i Apung Meg, i Apung Mark, at ding sablang pari, diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ganakan me, malugud mu la naman sanang tanggapan king kayarian mu ding meyangu bie ming kapatad, ampon ding sablang sinuyu keka a memuna keti king yatu. Karin mi panayan ing mirakayanan king ligaya mung alang angga, potang pulisan mu nang lubus ing lua karing mata mi. King aldo ita, tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka, maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman sanang kumu namang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu a Dios mi, king kapamilatan deting banal a misteryo, palalaman mu ing kasalpantayanan mi king pamanantabe ning Nuan a Birhen Maria, ing babaing uliran king kasalpantayanan. Mikabus kami sana king kapamilatan ning pamibiebie mi king kasalpantayanan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Act of Reparation to Santo Cristo del Perdon y Caridad. O malam ampon maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, lingusan mu kami king pakalulu ampon kayapan mu. King mitmung kapakumbaban, atyu kami king arapan mu. At kabang pigugunaman mi la, kambe ning maragul a lugud ampon lunus ding sugat mu, agaganaka mi ing sinabi nang Propeta David, bisbus da la karing paku ring gamat ampon bitis ku, at binilang da la ring sablang butul ku. King mitmung kapanisyan, magsakdal kami keka, uling ika mu bukud ing makaibie lunas ampon kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus, uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, lunusan ampon pakayapan mu la ring kaladua ampon katawan ming maralas midudungisan karing kasalanan a ararapat mi. At antimong kayablasan king alang anggang lugud ampong pakalulu mu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune ampon mabie kasalpantayanan, matibe kapanaligan, ampon alang anggang kapalsintan keka, king sablang kagiwan ampong sikanan mi, tuparan ampon igalang ding kautusan mu, at pamintuan ing kaburian mu. E mi na ipaintulut ing mikawani kami pa keka ngeni ampon kapilan pa man. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, ipanwalu mu kami king sablang marok, king oras ning kamatayan mi, ausan mu kami. Kambe da ring sablang banal, purian da ka, ikang mabibie ampon magari, kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Act of Consecration to the Virgin de los Remedios, Virgen de los Remedios. O kalinis-linisan a Indu ning Dios, at Indu mi naman, Reyna ning banua ampong yatu, kapagmulalan a Virgen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut king trono mu, at makasiklaud arap ning dangalan a meging indu na ka ning Dios. Kaniting aldo tutung maligaya para keka, at para kekami maragul namang tula, tatagulaling mi keka ing pangatau mi, ing pibale-bale mi, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing balen mi ampong ing mabilug a probinsya mi, ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang pakasautan mu, nung nu ka meging reyna, siping ning Anak mu Jesus, itangad mu la kekami ring mata mung makaindu ampong makareyna. Ika na sa ning talapaglingap mi, king keyalan dang malit ding anak mi, king kahinhinan ampong kapamintuan ding kayanakan mi, king ikasaplala da ding balen mi, king katahimikan ning probinsya mi, a kebaitan mi, alang-alang king kaburian ning Dios. Ngening miputungan kang korona antimong ri ampong indu ning probinsya mi, ngening kukulisap da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan karing dakal a kalam mu a pigkalub mu kekami. Daraun mi ing pangatau mi, ampo ning sablang apakyabutan mi, a ipapigkalub ning Dios para king ikanono mi, kabang maglakad kami keti king karinan ning lua. Ing matibe ming kapanaligan, yapin ing nung miras na ing tauling aldo paglako mi keti king yatu, antimong kayablasan ning tapat ming debosyon ampong kasuyuan keka. Tanggapan mu na kami man sana king banuang pakasautan mu. O kapagmulalan a Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami, at e mu sana kakalingwan king ikaindu ampong patulunan ning probinsya mi. Amen. Amen. Prayer to Saint Joseph in the time of COVID-19 crisis. O San Jose, taung matulid at makatuliran, taung matibe at matatag a kasalpantayanan, ing Dios ikit na kang karapat-dapat maging pangtalayuyi ning talapangabus mi. Balu mu nung makananu ing lumingap king Nuan a Birhen Maria, at mangabus ampo mangambil keya karing sablang peligro. Ika ing meging talaingat nang Jesus a Ginu mi, menyese keya, musmus a anak, ika ing mabie larawan ning lambis ning Dios, ika ing modelung esposo at tatang. Ika ing mapagbante, talalingap ning banal a kapulungan. Ika ing kasaupan at kangasnawan ding pamilya. Lalapit kami keka, mitmung kapanaligan. Ipanalangin mu na sana ing Dios pakaluluan na kami kaniting masakit a panaun ning pandemya. Anu atyu kaming magdusa, bang kanita ing Ginu ikabus na kami king sablang marok. Ipamilatan mu la ring sablang meaun a bie, pakayapan, ampong pamatulan mu la ring masakit. Lingapan at patatagan mu la ring lilingap karela. Ipagkalam mu kekami ing manatiling matibe king kapanaligan at kapayapan. At papanatilian mu la ring pusu mi makabuklat karing pamangailangan da ring kapatad mi, ing antabayanan la king kasakitan. Luguran mi ya ing metung at metung, antimong anak ning Dios. San Jose, ipanalangin mu kami, saupan mu kami, ipanwalu mu kami. Amen. Amen. Salve Regina. Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, nos tuos misericordes oculos ad nos volvere. Et Iesu, benedictus Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ya ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. HRP, Kinaryo kang Apung Mamakalulu for healing. Kukumbiran da kayu pu at i-announce mi ya ing Kinaryo kang Apu for healing on September 9. So, mag-umpisa pu bukas anggang September 13, 2021, with special petitions for the health and well-being of the faithful and the community, healing of the sick from COVID-19, safety and endurance of medical and general frontliners, eternal repose of those who have died, consolation and relief of those in grief, compassionate governmental, medical, and private sector programs, and collaboration for the achievement of herd immunity and protection of families and communities from the devastations of this pandemic, lalung-lalu na pu king kekatamung syudad o kaya king lalawigan Kapampangan. This Kinaryo kang Apung Mamakalulu for healing will be held September 9 to 13 with Kinaryo prayers at 6:30 a.m. and the Holy Mass at 7 a.m. in Kapampangan. Except Sunday, 6 a.m. Kinaryo prayers and 6:30 a.m. the Holy Mass in Kapampangan, with online live streaming via HRP official Facebook page and YouTube. Makapasubaling kapagnasan para king special Kinaryo, den pung kekatamung intentions, September 9, para karing masakit at maka-quarantine, September 10, para karing sablang mete, September 11, para karing melakwan a pamilya, September 12, para karing frontliners, September 13, para king kekatamung komunidad. Parishioners, devotees, and Angeleños are all enjoined to come together in prayer and in common petition to our most holy patron, Apung Mamakalulu, for the healing of our community and of the world. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Dakal a dakal a salamat pu kekayu king pamamunta keti para pagmasusyan taya iting Santa Misa king selebrasyun king pangabait na ning kekatamung Indu, ing Birhen Maria. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ibpa ring pakalulu, king kapamilatan ning lugud a pepakamal king Ima ning Anak na, bendisyunan na kayu king kabuslasan king kaisipan ampong katawan. Jesucristo, ing nuan a bunga ning sepupunan nang Maria, igani na kayu king birtud at gawan na kayung lalung kalugud-lugud keya. Ing Banal a Espiritu a king upaya lilungan ne ing nuan a Birhen, pagkalaman na kayung tula ampong kapayapan, ban makapibie-bie kayu, antimong metung mu king kaisipan ampong pusu king pamilya ning banal a kapulungan. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug deng forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu.